Como tengo una familia muy grande, soy mamá de siete niños, tengo que comprar harto en la feria. Mi auto generalmente está copado. Trabajo en mi consulta privada y además en televisión. Soy médico, nutrióloga. Hola, Me encanta lo que hago porque siento que a través de mi trabajo puedo a ayudar a transformar vidas de personas que están enfermas. Cuando uno tiene una vida más saludable, obviamente siempre es más feliz. Al estar más feliz, tienes más energía para hacer lo que más te gusta. Entonces todo un círculo positivo, una cosa lleva a la otra. Por eso amo tanto esto que yo hago. Aquí estamos en el set del programa Bienvenidos, donde yo trabajo. Pero este rinconcito es mi rincón, la cocina. Yo le enseño a las mujeres en la casa, porque lo que comemos es lo más, una de las cosas más importantes que determina cómo es nuestra calidad de vida y nuestra salud. Ah, oh, qué grande. Ah, la lengua. Muy bien, ciérralo. Aquí en Chile casi todos los médicos trabajan en un hospital y desde el hospital trabajan en su consulta privada desde las 6 de la tarde hasta las 8 o 9 de la noche. Lamentablemente, hace unos años atrás, y ningún paciente en nuestro país iba a ver a un médico en la mañana. Entonces, cuando empezaron a llegar mis hijos, y fue difícil. La iglesia de Jesucristo, de los santos de los últimos días, me ha ayudado a entender cuál es la verdadera prioridad que uno debe tener en la vida para realmente ser feliz. Es la familia. Por fin en casa, mi parte favorita del día. Tomé una decisión. Yo tenía que estar en mi casa para recibir a mis hijos y cuidarlos y estar con ellos. Entonces, rompí los esquemas. ¿Ya no hay... ¿Ya? ¿Ya? Creo de verdad que yo fui uno de los primeros médicos que empezó a tener consultas médicas en mi oficina en la mañana, cuando los niños estaban en el colegio. Me di cuenta que yo tenía que orar y pedirle a Dios que me diera confianza en que las cosas podían andar bien. Yo sentía que Él me escuchó, que no estaba hablando con el techo. Yo pude saber que Dios en verdad me amaba a mí, que me conocía personalmente me ha permitido disfrutar a mis hijos y vivir su niñez, e inclusive ahora con uno de mis nietos. <laughs> de ¡Ay! <laughs> da tanta tranquilidad saber que si mi familia está bien, todo el resto va a estar bien. No puedo descuidar a mi familia. Yo soy Vivian Muñoz, soy esposa, soy médico, tengo una familia maravillosa y soy mormona.